Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai chitkeu zi sena tingkum kum 2024, kamai tingchu gu Zeme mâ ngka i Ahui Ngkume ne Zeme ka gene paulia gai ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mâ ngka ndurailangbe tew ze Niamning Village Authorityme ne samrau lu ze peichang gai ze bambe ningnui haimena suge kakeu lia gai ra de lei. Niamning Village Authority ne Impa Village Authority chitkeu zi medai tingkum kum 2024 mai ge public declaration pat kai ndibe lam ge rang nchi gai lei. Ringkeu tuzam hangning gim ze peting ketiebe gene hekuaki ze hang di kau de lei. Chige Impa kelome ne Niamningme azang Chulei son of late Kuiwang, azang Nzuliang son of late Posuiteu, azang Tarezin son of late Luidim, azangme hangchum dage deichen dibe ziegene Zeliangrong tesibe tatew tew ze azang Kameichang Zeliangrong Cultural Council gu secretary ne administer tew ze nsuk tuai gai de lei. Chige keyi tewbe teseu tew ze kebui tew kau lu ze tew nsam gai ze sam ze du ria gai de lei. Zai chige Zi Gaingam ne president pung ze ZNU pei customary court gu samria 3rd April 1992 mai ge hekuakiebe bam ringkeu tuzam hangning gim ze Niamna hangge pei gai ndi de lei. Zai chibe samria ge sign tew gaime railangbe ge azang Haiwang Pame New Impa, pakenabe ge Samra Neume New Impa, pakechumbe ge Kunamtew Neume Old Impa zai pamedaibe ge Paurang Neume Old Impa aime bau ne tew gai de lei. Zai chibe chângge hekuaki dai ze 14 February 2023 mai ge Makuilongdi Region Ward Order on 123 MZR Order 2022-2023 gene kelo kena kakge samria gai dai lu ze ZNU pei customary court gu samria lui ze namnapeu ze bamra tew ntip gai dai de lei. Zai chipau chai sui ze 28 August 2023 mai ge Secretariat Kilo Affairs GPRN Ward Order on 2023-10, 2023-2024 DIRCT MKA GPRN ne lei ze CAO Asalu Regions nai Makuilongdi Region dage ZNU gu samria lui ze pei ze tatkeu bam ra lei ze rezie pei gai dai de lei. Acheu ze bam da kagene naikum tingkum kum 2024 hechitkeu zi kena mai ge Impa kelome ne mina hang hedai hang ringeu ria gumme tat lu ze azang NK Sangyang Pastor Niamning Baptist Church dage gimi tei lu ze kehei ze pe gu hemeu gat nsia zai sut kam di de lei. Chize penui ne herat ne heram mpau lu lei ze rangdiak de lei. Chiziegene chuna chibe peu pastor ze nrim gai lube ne pa hang i mak che la lei. Chiziegene anui Niamning Village Authority ne pebaume zai chirmak ze hero ze bamme authoritiesme dage kiam ze rang gai neibe âne customary law peine rangkeu gai ndibe samria ze hengeu tew makme dage action lu gai lau ze chitau gai de lei. Aigumbe Niamning kelome ne zai Niamning kelome gu authorityme ne ning hereu ze aibe kelo kena kakge chunage keleu ze bamme lam ge ze tesibe teiwang ra hangge customary law pei ge riakeu gai ndibe lui ze samria gene tew ra hangge zai chirmak ze chibe peu makme peireige action lu gai ra hangge kiam gaibe sai sui ze anui Zeliangrongme leine du zai chirmak ze Zeliangrong ge pesuitewme aigumbe ge tinggeume ramme ze du tinggeu mi gai ra hangge aibe Zeme mâ ngka lam gene du chitau gai de lei. Ram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi ne chunage Singapore kedei tebeitew tat kaibe ge Singapore kedei ge semiconductor center ge du tat kai de lei ze sa lei. Prime Minister Shri Narendra Modi ne chige semiconductor center ge tat kai lu ze Indiaram kedeime benai a Singapore kedeime aibe semiconductor du ze teintua teindi gai ra hangge pezat kecham kechambe medai ge agreement ze du tew gai de lei ze sa lei. North East Sikkim State ge Indiaram kedei gu sipaime gu gari accident ze tew de lei ze sa lei. Zai chige gari accident tewbe ze feet 800 sone du tiebe pebam siabe bamme Indiaram kedei gu sipaime gu gari ze ngkua tat ti de lei ze cheu zai chige mina hangmedaime penui keringbe ze ngga gai di de lei ze sa lei. Zi 10 ne lungki gene Indiaram kedei gu sipaime gu gari accident tewbe ze lona chang de lei ze cheu de tat tibe accident tewbe ge du mina hangchumme penui keringbe ze ngga gai zai feet 300 pebam siabe bamme ngkua tat ti ku lei ze sa lei. Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi gu dream zai pakaningbe Indiaram kedei ge Swachh Bharat hanggene pebam kecham kechambe bam ge zai pe gu state kecham kechambe bam ge telet rabe ki tesiki ze misongga ze teleu gai de lei. Zai chibe tesiki teleu ze Swachh Bharat Mission teichu gaibe lube chang Indiaram kedei ge peting kum ge napoine 70,000 sone du kieme ringting ze aibe Swachh Bharat ne nripat gai de lei ze America ge machi kemime ne report ze tew gai de lei. Zai aize Indiaram kedei gene report tewbe mak lei, kagene aize America kedei ge machi kemeume zai machi mi lume ne penui ne Indiaram kedei gu aibe Swachh Bharat Mission lam ge report ze tew nchi gai de lei ze sa lei. Namai hechitkeu zi 7 tingkum kum 2024 kamai tingchu gu Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Zai niam keloame ne leisi pei chang gai ze bambe mimi ge du chi ra kanangbe ziegene aibe video du ze haimena share tew gai ra hangge kiam gai de lei, haimena ze kelum de lei.